Civil school. Amin wala ano natin damdapan di sima ito ba na po si damdam di kala sa akin ba tayo ng ibang hati kala ito ng kumang kapamay mga kapamay sampai ng kapamay nam si damdapan di sima damdapan ha? Ang tempat FPP subject lah nasan kan dalam. Hah? Enggak. Enggak proses sampai. Apa proses? Fransi nili lam ninja prang pini media person masa me choro perfect long nili tum long bangso sai long nang cherap don pot nili tum school visit labang ke nili tum non head poli claim pom long sami pinning sengkang sami nili tum cheng ponek lo labang ke non nili tum cheng pole pu desa cholo labang ke nili tum long boy timung MP school long si wang lo asi non nili tum abang ke kedam tang sami quality education la puthak penangan ninje lo sitame ini tum kelang don cari abe pulte lasu quality education bang ninje na ke ma puma thap mesin nil tum visit lo lasi lasu ka visit long jong si mane teacher do school ke than thei la pen time pen ke dam de jong si lason doko pulte nili tum pen bang sodak pen sai pusi la bangso media chatai long pen bachini pon lo la pen alang li tum dak wang pen akolom o wang pol attendance nang enchot pen alang chedam ji gote la lai long sami karjulong lo gote nil tum action and back pol bang ke asi nahok school sami nilitum dak pucot kali nilitum la borjan angkang bang nahok sami nilitum kapuri pandon chisik ding sidolo ape nilitum along tin sami nilitum parju et lason bele dai nilitum sudden visit si damji along tin sami lapen hola solong ke theklong no pute la sorni masil tum bang action en bon peji lapen nilitum complain konamat ke pali nangji sami nilitum hodak ta pali po lapen alang sami saguri sami nilitum padam rok lang sami nilitum claim pon ji lasi is also marpan isi quality education wa nai bupen alang tum sami salary sami lang tum la permanent teachers tum an bang ke la venture school kalian bang galang tuman ke salary hai bang ke alang tuman thanga problem epin pe salang tum long pola somar man same mesen a quality education mang pinai busi nil tum pen bang so hongjai pen pachini pon